Orsu Leone, bonghjornu à voi tutti! Stamane sò appena frasturnatu. È chì stamane sò andatu à fà i me spartimenti. I spartimenti? Sicuru! Ma quandu sò falatu à fà i spartimenti, ci hè un arone chì s'hè invisciatu. Parchì chì fate voi i vostri spartimenti? Parchì hè ora di fà i spartimenti! Cusì dopu dumane saremu tranquilli. Ah, ma in ogni casu, a casa, u chjosu, i spartimenti, a rumenzula, a spartala, a duretta, u plasticu cù u plasticu, u cartò cù u cartò, è u vetru cù u vetru. I spartimenti sò dinò i vostri rumenzuli, parchì dumani a vostra tarra sia pulita. Allora cuminciemu avà. È po truvate una donna chì hà da fà i spartimenti anch'ella. Allora, bona ghjurnata, vi saluta zia Margarita chì s'arracumanda sempri, un basgiu à tutti. È sempri in gamba, è ùn l'anu ancu fattu i spartimenti. Ma sarà guai, Orsu Leone, avè a lascita di Margarita. Un basgiu à voi tutti, à prestu, amichi mei, ciao!